Sothuke kakhulu sisi ngofumana lo monakalo ofana nalo ekseni. Yes, sivukele ngalonto epikseni yasothusa kakhulu sikuhlala. Kududulwe kwabulawa abantu abasixhenxe kwindawo yoGobityholo iKanani eGugulethu eKapa eNtshona Koloni ngale ntsasa kwaye amapolisa akhangela amadoda amabini ngesiseleku. Silimele emoyeni siumndeni. Asikwazi nakukhuluma ngesehle sehlile. Kusoleka abantwana bane emva komlilo oquqise kwindawo yoGobityholo yaseVilalisa eKuruleni. Abekwe kumakhaya awo okugqibela namhlanje amanye amaxhoba amathandathu ezikhukhula ezithe zagubungela iphondo laseMpuma Koloni kwiiveki ezimbini ezidlulileyo nezithe kamva zashiya iintsapho ezingapha kwe-1,000 zingenamakhaya. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsondo. Kudutyulwe kwabulawa abantu abasixhenxe kwindawo yoGobityholo iKanani eGugulethu eKapa eNtshona Koloni ngale ntsasa. La maxhoba abhaqwe ngamapolisa ngethuba bejikeleza kule ngingqi kwaye ekholeleka ukuba la maxhoba ebezonwabele ngethuba amadoda angaziwayo embonzeleka ngetshova ze athulula ngerhuluwa kuwo ngokungena lusini. Kubulewa abahlala abasixhenxe ngethuba amadoda angaziwayo engene ngetshova ekuseni namhlanje kwindawo yoGobityholo eGugulethu kwiphondo leNtshona Koloni. Abathathu abebehleli nesi sixhenxe baye babhunca bengonzakelanga. We can confirm that we woke up this morning with this massive shooting, which we do not know exactly what happened, what the results of what. In fact, it's not just 7 people which were gunned down here. It's 8, Doctor, because someone was shot when you go deeper the area, which is next to the rubbish container. We were very shocked as a community, and we were very, really shocked. And we can see that the community, they are scared. Kuvakala ingxelo yokuba esi sisiganeko sesithathu kule veki nanjengoko eSamora kudutyulwe kwabulawa abantu abathathu ze enyanga kwabulawa omnye kwakuyo le veki oku nokushiya abahlali besoyikisela ubomi babo. Sothuke kakhulu sisi ngofumana lo monakalo ofana nalo ekseni. Yes, sivukele ngalonto epikseni yasothusa kakhulu sikuhlala. Siyacela ebantwini abane-information bangeza ngaphambili ukwenzela ukuba ngokubaye emapoliseni so that ngoko nabantu ngoku abasincedise, because ke ngoko enye into esiqondayo uba iyasenzakalisa apha ekuhlaleni yileyo uba usuke ubona kukho umuntu nje ohleliyo okanye ofikayo engaziwa uba ungene njani. Esi sixhenxe besizihlelele endlini malunga nentsimbi yesithathu ekuseni ngethuba lesisehlo. Amapolisa asaqhuba nophando. Noxa esi sibini singengobatyholwa kungoku nje abacuphi belityala bakholelwa ekubeni banganolwazi malunga nesi siganeko. Nabani na onokunika umkhondo ngabo uyacelwa ukuba aqhakamishelane noSargeant Sithembele Sambunjelwa nokwicandelo lolwaphulo mthetho olunobuzaza kule nombolo ethi 073 416 5224. Abahlali baseVilalisa kummandla waseBoksburg eKuruleni bathi bazame kangangoko ukucima umlilo osube imiphefumlo yabantwana abane beentsapho ezimbini ezahlukeneyo. Kuvakala kuba aba bantwana bebezochitha iiholide zobusika eRhawutini yaye oko kujike kwaliphupha elibi kusapho olumvelaphi yalo iseMnambithi KwaZulu-Natal. Lusothukile uluntu eVilalisa emva komlilo osube imiphefumlo yabantwana abane kwizindlu ezahlukeneyo. Abahlali bathi boyiswe ngamadangatya ukuba basindise ezi ntsana. Sizwile ngabantwana bememeza bethi kuyasha. Sagijima ke safike sabona la kusha khona. Abantwana bebekhala ngaphakathi. Sizamile ukukhahlela iminyango, sazama ukuthela amanzi kodwa ilanga ukuthi mawuthela amanzi lize kuwena. Imizamo yethu ayiphumelelanga ngoba abantwana baze baphelela phakathi. Sibhlungu ngokwenzekile, sibhlungu kakhulu. Xa ndisiza ndizongena ndiyeva uba kukhona osakhalayo. Xa ndifika ndithi kumfana makakhabe umnyango. Ukhabile umnyango.
nangoku kusenalanto le endiyifilayo ukuthi njengoba ngisithi akhapha umnyango ingabe mhlambi kuba khona uncedo or mhlambi ndamdonsa kodwa ngenxa yamadangatya andikhonanga ndisazisola nangoku. Kuvakala ukuba abanye baba bantwana bebeze kwiiholide zobusika. Silimele emoyeni siwumndeni. Asikwazi nakukhuluma ngesehle sehlile. Bekade sivakashisa abantwana la eGoli, ikhaya liseNatali. Sithi nje ke sizojabulisa abantwana eGoli singazi ukuthi sokwehlelwa isehle sifana nalesi. Kananjalo usapho lwabantwana ababini lucela uncedo ngokubekwa kwamathambo ezintsana njengoko ilusapho lungathabathi intweni. Singazi ke nokuthi sizothathani sihlanganise nani. Kungekho nosebenzayo nama ngisebenzi. So nje siphila nje ngendlela esiphila ngayo. Uncedo lukahulumeni oluvelayo ilona esiphila ngalo. Singajabula uma singalekeleleka kakhulu. Umphathiswa ojongene nokhuseleko ekuruleni uthi baza kunika ingqwalasela kule meko ze bancedise iintsapho ezichaphazelekayo. But as a department, we have committed that what the department can or must assist the family with is going to do that. Kambe iziphathamandla zisaphanda unobangela walo mlilo. Abekwe kumakhaya awo okugqibela namhlanje amanye amaxhoba amathandathu ezikhukhula ezithe zagubungela iphondo laseMpuma Koloni kwiiveki ezimbini ezidlulileyo nezithe kamva zashiya iintsapho ezingapha kwewaka zingenamakhaya. Usapho lwakwaMtyiта nolakwaPhazima luthe lwavalelisa kumalungu awo namhlanje. Lusalunxunguphele usapho lakwaMtyiта eMthatha emva kokushiywa ngamalungu amane olusapho ngenxa yezikhukhula ezithwaxela dolophu. Olusapho luthi belungalindelanga ukuba amalungu alo angalishiya eli ngale ndlela. Years may pass, tears may dry, but the memory of Asmele will never ever die. History eyenzekileyo nje even ebantwaneni bethu because azange yakhe yenzeka lanto apha. Ibinto esiyibona yenzeka kwamanye amazwe into engathi history uba siyibone nje ibayisenzeka apha. Ugongo ngumntana bengathethi yonke into le. Ngumntana bethobekeka kakhulu. Ukuthi kawuthetha naye phendule leyo nto engenanto ingapha koko asazi. uAsmele ngumakoti ebehlonipha kakhulu kangangoba njengam nje bendingutatam bengathi tata uthi tatam. uLukhanyo ebengumntana otholeka encumile noba somngqolisa uLukhanyo awusoze umbone eqombeni uyangcola uyancumile. Usiyamthanda Ndobeni, uOnela Mtyiта kunye nabantwana babo ababini uEsethu Ndobeni noLukhanyo Mtyita bonke basweleke kwindawo yaseSlovo Park ngethuba lezikhukhula kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Kusenjalo kwilali yaseQhokoma engqeleni yeMpuma Koloni, intlungu ibibhalwe ebusweni kusapho nabahlali namhlanje ngethuba kufihlwa unomzekelo nonyana wakhe uIsabelle oneminyaka emithathu. Esisibini naso sisweleke ngethuba lezikhukhula ezithe zagubungela iphondo laseMpuma Koloni zishiya umonakalo omandla nosizi. Uhambe njengesela kuthi ngoba kubhlungu bazali kakhulu. Ukuza kuthi ga ngoku lime kwikhulu elinanye inani lemizimba esele ifumanekile nanjengoko abasemagunyeni bebila besoma bekhangela eminye imizimba. Inkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema utyelele eMthatha eMpuma Koloni namhlanje yokuzibonela ngokwakho umonakalo odalwe ezizikhukhula zakutshanje kule dolophu. LokaMalema ephelekwe ikumkani yesizwe sabaThembu kumkani Buyelekhaya Dalindyebo namanye amagosa e-EFF baqale bazimasa umngcwabo welinye lamaxhoba sekamva batyelela elinye lamaziko eligcine amaxhoba ezikhukhula. uMnumzana Malema ugxeke kabukhali urhulumente wephondo laseMpuma Koloni ngendlela wasingathe ngayo amaphulo okunceda amaxhoba ezikhukhula. uMnumzana Julius Malema utyelele eMthatha namhlanje ukuyozibonela umonakalo omandla odalwe zizikhukhula zakutshanje nezisube imiphefumlo engaphaya kwekhulu.
Lo kaMalema ephelekwe ikumkani yesizwe sabaThembu, ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo namanye amagosa e-EFF baqale bazimasa umngcwabo welinye lamaxhoba ze kamva batyelela elinye lamaziko eligcine amaxhoba ezikhukhula. Akho nto ngoku esiyifuna ngaphezu koba usizamele umhlaba. Sisuke kwezi ndawo sikuzo, sizawuqhathwa kweza zindlu zethu zize sizosincedisa. Uba undinike nje indawo yoba mandibeke ingathi uyobundigqibile Nkosi. Umntwana omhle ukumkani Dalindyebo uthi eyona nto ingxamisekileyo ngoku kukuba amaxhoba okhelwe iindawo zokuhlala zethutyana. It's more urgent for us to focus on temporary structures now, as you hear the people raising problems about where they are staying currently. Inkokheli ye-EFF Mnumzana Julius Malema ugxeke kabukhali urhulumente waseMpuma Koloni ngendlela ayisingathe ngayo le ntlekele yezikhukhula. There's a big army base here. When the people were involved in the floods, the army was not supposed to come after 2 weeks. The army was supposed to arrive immediately. They could have saved a lot of children who were holding on trees. Lo kaMalema ukhwele ezehlela nakwinkulu baphathiswa yephondo uMnumzana Oscar Mabuyane ngokuthatha ikhefu kodwa iphondo lijongene nentlekele. Mabuyane doesn't cut a trip. He starts a trip in the middle of a disaster. Umnumzana Malema ukugxekile ukusiwa kwamaxhoba ezikhukhula kwi-BNB ngelithi inkcitho-mali ekhatshwa lurhwaphilizo. Watsho esithi iqela lakhe lirhoxisile imibhiyozo yokufinca iminyaka eli-12 ebeliza kuyenza eMthatha kwaye yonke imali ibiza kuchithwa kuyo le mibhiyozo iza kunikwa amaxhoba ezikhukhula. Izihlobo usapho nezalamane zithe ndlelantle kuLithabo Mokonyane Matula obeneminyaka eli-19 nobengumfundi ka-grade 11 nohlatywe wabhubha ngaphandle kwamasango esikolo iLisedi eMamelodi ePitoli ebutsheni bale nyanga. Izithethi kwinkonzo yomngcwabo wakhe zichaze ukusweleka kukaLithabo njengelahleko emandla kwaye ziyakholelwa kolokuba abantwana bakhuselekanga kwaphela ezikolweni. Intatheli yethu uStheliswa Bheja usenzele le ngxelo. Belubhalwe emehlweni usizi eMamelodi nalapho abahlobo abamelwane kunye nosapho bebenika imbeko yokugqibela kumntwana wabo uLithabo Mokonyane Matula. Oogxa bakhe bamchaze njengomntu owayethanda umsebenzi wakhe wesikolo kunye nezixhobo zobuxhakaxhaka bale mihla. Lithabo was more than just a friend to us. He was a brother, a constant source of support. Lithabo was a special friend and classmate. He was funny, kind and inspiring. Inqununu yesikolo ithi abantwana bakhuseleke ngaphakathi kwamasango yesikolo kuphela nanjengoko imigewu ingqunga kwizitalato zaseMamelodi. It has never been a secret that there is a new phenomenon that is emerging around the school premises, outside the school premises, where a tendency of gangsterism has arisen. Isithethi sesebe lezemfundo ephondweni uMnumzana uSteve Mabona uthi kuzawutyalwa iqela lamapolisa kwizikolo ezinobungozi. Sizwene namapolisa ukuthi ekseni beze baqale ukuthi isimo sinjani entambama abantwana nabayibuyele emakhaya baqale kodwa ukuthi isimo sinjani ngoba abantwana aba bonke abaya kulesa sikolo bayathuthwa bakhamba ngenithuthi. Aba batyholwa abaphakathi kweminyaka eli-19 kunye nama-20 ubudala kulindeleke bafake isicelo sebheyili ngomhla wesi-7 kuJulayi kwinkundla kamantyi ese-Bronkhorstspruit. Kwiindaba zethu kumzantsi wethu Channel 163 neneziphathelwa Newsroom Africa, ndinguSitheliswa Bheja eMamelodi ePitoli.
Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthi lo mbutho uyaziguzula kwingxoxo zobambiswano zikazwelonke i-National Dialogue ngolwasemzini okukulandela ukungathathelwa ngqalelo kwesiphakamiso sabo ngumongameli Cyril Ramaphosa sokuba agxothe bonke abaphathiswa be-ANC abatyholwa ngezenzo zorhwaphilizo kurhulumente okuze emva kokuba uRamaphosa egxothe usekela mphathiswa kwisebe lezorhwebo noshishino Andrew Whitfield noye wantingela eMelika ngaphandle kwemvume kamongameli. The DA sees no further point in wasting our breath in endless talk shops with the ANC. For that reason, the Democratic Alliance's federal executive, which met at 1 p.m. today, has resolved to withdraw from the national dialogue with immediate effect. In the absence of a president who's prepared to take action against VBS looters and state capture accused sitting around the cabinet table, it is clear that the dialogue will be reduced to nothing more than a waste of time and money to distract from ANC failures. Ingene kusuku lwesithathu i-National Arts Festival eMakhande eMpuma Koloni amaqala kwezobugcisa atshintshiselane ngeqonga esabelana nabahambeli balomnyadala ngamava awo kanti iqonga injongo ikukuphuhlisa liphinde lilondoloze izakhono zamagcisa yaye lineminyaka lasekwayo. Amaqala afana noba uJohn Kani kwakunye noJerry Mufokeng azakhela igama kwimidlalo kamabonakude abalise ngohambo lwawo lokufika kwindawo kuyo namhlanje yokuba ngamaqala kwezobugcisa. In my book I mentioned that my mother, to make ends meet, she had to run a shebeen, and some of the things that I do were born in that. Eliqala lakwaKani linike imbeko kunozala umama wakhe athe nguye wamnika inkxaso engagungqiyo awayeyidinga ukuze abe ngumdlali odumileyo kamabonakude. Got to blame my mom. When I went to ask my father in 1965, I said I want to be an actor. He took me to a sango. We went past Zakele. Sasala Pansi, the mama said, untie all knots. So we loosened the belts and buttons and the shoelaces. Yes. And she said, Nizenge tolel dun, meaning you've come, you brought a son. Surely it's me and my dad. According to tradition, I can't take my father here. So I thought that was very silly. Yeah. And then she said, this child has been bewitched by the neighbors. Kambe ngamagcisa athe kratya kumawaka amabini ahambele lo mnyadala uza kuqhuba de kube ngumhla wesithandathu kuJulayi. Nansi Mazulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu nabethu igama lam ke ndikuThabile inzwakazi yasebathenjini mvanje ke nansi kaloku iMozulu bethuna masifele ngomfanekiso wokuqala kaloku ugangatha ngamandla kwiziganeko zokuqala nezamvanje kuMzantsi Afrika uphela uyaphawula mbukeli wam ekhaya noko kuqonika amandi ngamandla futhi kumbindi apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phakathi ko-DR ekuseni amaqondo okushisa phantsi angaphaya kweqanda de afikele phakathi ku-1 ngamandla futhi ekuseni kanti emva kodilala ngomso futhi bayivala beyisonga labini kamandi kucwengile nje phaya ngorhatya futhi ngo-14 degrees kanti ke mbukeli wam amaqondo wakho phansi naphezulu nje masivule kaloku ngephondo lokuqala kupha kaloku eMpuma Koloni ngamandla futhi kumantla welaphondo indawo ezifana phakathi kwe-Alvani futhi Jamestown yetshela phakathi eKomane eVehlise eSada phaya ngo-2 kanti futhi emva kodilala ngomso futhi bayayivala kabani labini beyisonga kuphole kamnandi ngelashumi nje elikhetho sesithathu mbukeli ekhaya ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni laseFreystata ngamandla futhi kwincam yelaphondo noko phaya maqongo kubanda kakhulu phaya koFixburg amaqondo wakho phansi efika futhi ku-5 ngexesha labo lasekuseni bethuna phaya ephondweni futhi elisentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma namazantsi welaphondo indawo kaloku ezifana phakathi kweGugulethu wasekuseni futhi napha koGeorge ngayela 11 degrees Oldson kubande mpela futhi ngaso kaloku eso sithathu kanti ke benjenje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo Prieske ekuseni khona inkwankca nenqele phaya ngo-1 naphaya koDiera futhi kubande mpela amaqondo futhi kwakhona efika phaya ku-1 xa bevuka ngomso
ngomso ekseni kokhona futhi ephondweni eliphaya kaloku Northwest ngomso futhi amantla welaphondo Mahikeng ungabanda mpela phaya ubhudle kakhulu ngokuqatha la moya ngo-1 kanti futhi phaya ebusuku ijike la mozulu kucwenge kamnandi ngeshumi nje elikhatshwe sisithoba kanti imbukela ekhaya baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseRhawutini futhi kumbindi welaphondo phanja phaka lo Johannesburg futhi yabana futhi ngo-15 degrees naphaya eBonkonspruit inkwankce ekseni ngo-3 imbukela ekhaya imozulu yenjenje phaya ephondweni laseLimpopo futhi amazantsi welaphondo bila ekseni ngo-10 degrees naphaya koThabazimbi futhi bevuswa ngo-9 Polokwane ungabanda kakhulu phaya ekseni xa bevuka futhi ngaso eso sithandathu kakhulu imbukela ekhaya sehle ngokubanzi konjalo futhi phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi kwintshona yalo phaya ekseni ungabanda eMiddleburg bevuswa kaloku liqanda naphaya kosikhukhuza futhi xa unyuka ngela phondo kwakhona kubanda ngempela phaya ngala 10 degrees bethule ekhaya nam ndiyayivala ndiyayisonga phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngomso futhi ngamandla kwimpuma yela phondo Richards Bay ekseni ngo-8 degrees naphaya koVryheid ungabanda kakhulu phaya ngo-12 nazo zonke nje ezaa ndawo bavuswa yinkwankca ngomso mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole. Kanti sinishiya nemifanekiso yoluntu lwe-LGBTQIA+ nolwenze umngcelele kumbindi wesixeko saseThekwini KwaZulu Natal namhlanje lo mngcelele bikuqaqambisa imingeni abajengene nayo kamnandi mawethu.